Ale manami dari Banua Gijang, sapinar badia magoarmu, saya rumah harajonmu, saya saut malomo di roham di Banua Tongaon, songon dari Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanggoluan siap hari, saya sama dosa nami songon panai sanami, di dosa di dongan nomor dosa tuhami. Unang hami togi untuk pangunjungan, palua mahami sian pangago. Haihodo nampuna harajon, dohot hagogoon, rodi hasangapon, saleleng nileleng na amin. Au porsia di dipate Jehoba ido ma perguguna satu dosa natu ma pelangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak di dibate Jehoba nasa sadai imanati ni buhoni si Maria nagabe-gabian si Antoni parbadia andorang soha bubuhan ido tuhata natu mau bernit di panghuman silatus namate terpajol do ibana di hau pinar silang natua tu banua toru dung ditanom namulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hundu tu siamuni debate Jehoba amanai perguguna satu dosani disima ibana pai maulak sogo tu tanoon manguhumi halak namangulu dohot namate au porsia ditondi perbadia jala adong sadahuria nabadia huria atau pani halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot daging di halak mangumate dohot dihangoluan nasora suda amin.